Kuriani Tuhatta, sadarion ima pesta paduahon, mamistahon perningotan, hatu tubuh ni Tuhatta Yesus Kristus. Alani upasat haima tuhita salhuna. Selamat hari Natal ma. Selamat hari Natal. Marpungudo hitan waing makamulatehon balga ni holong ni dibata tu protibion. Ubah ditongos anak na nasasadai na paluhok kita. Tetu hami tu dibata, alani godangnya sini rohana di hami. Ai di basa-basahon anakna nasasadai tu hami, nadi padangolanon. Asa unang mago, alai asa dapotan hagoluan nasaliling-liling nadi ibana. Atong tapahibul marohata majakon ibana tubuh di rohata nang di parsarata marhite perminggota di obason tapuka ma persobata tutuhata marede mahita. Marhite-hite guarni di bata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni todi perbadia, amen. Nunga patar hang uluni jalanunga huidahami, jalanunga huati kami, dohot hubartaho kami Tuhamu, hanguluan nasa leleng nileleng na dilabung ni amay hiyan, jalan ang patar di hami. Haleluya. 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 Haleluya.
tatangi yang mahita. Ale di bata amana di banua gijang. Puji-pujian hasangapod dohot hamonoteon husopohon kami tuho. Marningot silehon-lehon mi na balagay tuhami. Jolma na di padangolanon. Ima anakmu Yesus Kristus na sinurumi siyan banua gijang ala ni hami. Gabi na dangol do iwana jala pugos. Pola tubu ibana di bara di Bethlehem. Asa mamora hami. Say rajay jala tugu-tugu hami marhite-hite todim. Asa lam huida hami. Godang ni holong ni roham na pinapatar ni anak mi. Amen. Mari dihita. Tatangihon ma patit ini bata di minggu sadarion. Ima nata surat di sada kronika bidu saplonom mamukasan ayat 20 1 ayat 24. Edehon ma Jehovah ale sadok tanoon. Bari tahun hamuma hatuon na ganupari. Pajajor hamuma di tonga-tonga ni halak perbegu hamulion nai. Di tonga-tonga ni saluhut bangso haholongan aka nabi nahen nai. Ido sahatna atong rak mengidogogo mahita siat Tuhan debata. Ale Tuhan debata sai pergugui mahami mangulahon na hobar tupati mi. Amen. Mari dihita. Oh
madosata martanyang mahita. Ale amanami jala debatanami na di banua gijang, parasiroha na sumuru midahami. Upah hatutuhami jala hutopotihami dosa dohot pangalasyon nami nagodangi. Tatap hami maritihiti asiniroham. Jala sesa madosa nami sa luhutna. Ala ni pakokop ni anakmu haholongan ni roham. Tuhan Yesus Kristus si Panguluhami. Amin. Baga-baga ni dibata taringot tu hasesaan ni dosa. Satoki do hutadi koko alai papungok kumaho muse maritihiti ka asini roha godang. Taga di perpian ni muruku utabuniho bohikku satokin maradapoko. Alai marhite dengan basa saliling-liling na asyaku ho. Ninna Jehovah si paluaho. Asangapun ma di dibata na digijang. Amin. Mari kita. Tatangihon ma hatani di bata, trupe epistel di pesta Natal na paduhanon, ima nata surat di buku ni si Titus bidutolu, mamuka siyan ayat 4 1 ayat 7, tajaha ma marsikat suring. Alai di sima tarida habasaon dohot habasaron ni di bata si paluahita. Dada Ulok bawa. ala di ulota hati Quran, umbain na di palua ibana hitam. Tungsian asin rohanado, mahite-hite padidion pangulahion tubuh, dohot mahite-hite todi pakbadia na paimbar rohoni. Nauni usehon na itu hita, buas makite-hite Yesus Kristus si paluahita, wala perempuan. Asa gabeti gor hita binahin ni hasin ni rohana jala kiti anon hanguluan saleleng-leleng na mangihuton pakirimoni. Hido sahakna, martua ma akan at mangihon hatani di bata jalan na peopsa. Amin. Mari dehita. Oh,
Ahati dakon ma haprosiotai, songon nahina tidakon ni dongata sa haprosiau di sadok protibion, rak mahita madok. Au prosia di debata Jehovah, ido ama pragugo nasu hatu dosan, na tumapalangi doho tano. Au prosia di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah nasasadai, imana tinubuhon ni si Maria, nagabe-gabe sato di perbadia, adoran so habubuhan. Ido tuhata na tumaon na bernit di panguhuman ni silatus, na mati terpajal do ibana di hau pinarsila, na tua-tua no turu, na mulak mengulu di air patuluhon, na manai tu surgo, la hudul siamun di bata Jehovah, amanai pergogo na sohatu dosani, di sima ibana pemamulak sogot tu tanah on, manghumi halak na mangulu dohok na mati. Au prosea di todi perbadia, jala adok sada huria na badia, huria hatopan halak Kristen akka na badia, dohok di hasani dosa, dohok di hatai na madok, mulak mangulu sogot daging ni halak na mate, dohok di hangoluan na surasuda. Amin. Tapi gima edi puji-pujian sian punguan SPH HKBC Jantung, mangihuk mamusia kantate dukonima lansia.
Terima kasih.
Siu Wong Seo Wan Lansia.
Sunggul-sunggul, sadarion ima pesta Natal napa duahon. Tabegema edi pujian sian punguan kor amasaroha. Dulu dimasukkan saya doa Tuhan yang Muhammad.
Diulang saya di waktu malam. Haleluya.
Marde mahita, las tapapu mapiliata, katung sada A, dohot sada B. Jesus Tuhan, siapa
ni debata na sumurong siyan sa luhut na roha. Ima mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna. Di bagasan Kristus Jesus Tuhani. Amen. Selamat Natal ma dihita manginang. Tajalo ma hata ni debata di minggu pesta Natal padua honon. Ima sian buku pasalmen bidusia puluwalu. Mamuka sian ayat sada rodi ayat sia. Songonoma didok disi. Ede hokamuma di Jahoba ede na baru sada. Ay nunga di pabahen ibana akka halongangan. Nunga ditupahi siya munay dohot tangan na nabadiyay ibana. Nunga di pabotohon Jahoba hatuan nai. Nunga di papatar ibana hati goran nai diadopan niya kaparbegu. Nunga diingot ibana asini rohana dohot hasit tongan na tubagas ni Israel. Nunga diida luhut ujung ni tanoon hatuaon ni debatata. Marsurak-surak maho. Alisad do tanoon. Mangulopod Jahoba. Pangiar masoaram marolop-olop jala marede mahamu. Puji hamu ma Jahoba marakup arbab. Mardongan arbab dohot suara ni ede. Marolop-olop mahamu di jolo ni Raja Jahoba. Mardongan sarune dohot suara ni Saka. Mardoroma laut rodi isina. Portibion rodi pangisinai. Martopap-topap maaka batangaik. Rap marolop-olop maaka dolok. Di jolo ni debata. Ay nungaro ibana laho manguhum tanoon. Uhumon nama portibion marhite-hite hati goran dohot aka bangso marhite-hite hasit tongan. Ido sahakna. Huria nahinahulongan ni Kristus damang dainang. Ternyata lagu yang sangat familiar na taidehon di ganup Natal na sinuraton ni Isaac Watts na berjudul Joy to the World manang Las Maroham di buku ED 605 ternyata terinspirasi dari Mazmur manang pesalmen sia pulualuon. Ima turpuk jamita di Bornginon. Sasitongna dimulana dada edde laho tu Natal. Dada laho manomu ari hatu tubuh ni Kristus. Alai edde buku edde 605 manang Joy to the World ternyata laho manomu ari haroro ni Kristus na padua halihon. Songon panguhumi bana lau manguhumi portibion. Tetapi seiring berjalannya waktu Allah memang konteksnya manomu Kristus Yesus do. Manomu di bagasan lasni roha do. Gabe di dehom mai nang tu ari hatu tubuh dan sangat-sangat familiar ketika memasuki bulan 12 anggoi tur saya di tabigedoi manang saya dehon. Amanginang haroro ni Kristus marhite hatu tubuna nang songoni haroro ni Kristus na padua halion ternyata itu mentransformasi dunia ini. Membawa kabar sukacita, membawa perubahan. Gabe marlas ni roha do portibion ala nang sorang Mesiasi. Marlas ni roha do partigor. Ala Roma Mesias manang Kristus laho manguhumi di bagasan hasitongan nang hati gorang. Alani barita las ni roha di pasahat pesalmen manang turpuk jamita di pesta Natal na padua honon. Alani dang boy hita manang hisesian hita ikom marlas ni roha do. Ganup hita ikom marlas ni roha do.
manang songo dia pe akana masa, manang songo dia pe pojok ni rohana, ternyata ketika Natal ini disuarakan, itu mengingatkan kita bahwa Allah begitu mengasihi dunia ini, bahwa Allah menepati janjinya, memberikan sukacita, sehingga dunia ini, umat manusia bersukacita marlas niroha saluhutna. Alani ikut tapasunggulhom di bagasan nguluta. Asa di nata pestahon, pesta Natal. Boy tardok songon puncakna maun pesta Natal padua honon. Ya, minimal tolura. Ya, manang dua manang tolu. Ta pestahon Natal di Ganupita. Ya, pesta Natal Parjolo, Paduahon, belum lagi malam Natal, belum lagi Natal kategorial, belum lagi Natal marga, Natal Rapdohot Akadongan Karejo, belum lagi Natal keluarga. Sudah dohamu tahe patupaun Natal keluarga manginang? Daong. Dang terlebak dope patupamu misal lebar sogok pe tahu jadi mak unang sampai lewat tahun 2024 alana memang adong do piga rua si manukun memang adong dua cara Natal keluarga ina ya ape sasitong na ima momen na macayarga tang adong be patu pa ibadah keluarga sasitong na macayrekko doi patupaon tetapi ternyata adong do pena patupahon basa halisa taon main na ibadah keluarga ya lay molot ipe lewat bau nang atong dilewaton boy do pe sanga do pe marsogot akan aso patupahon amen asa tonga do pe majawab amen ipangi do pe macara minimal dang boy fotokopi ada soft kopinya kan di mana zaman nuaing asa memang molotado naking minimal 2 manang tolu tapes tahun perayaan Natali amanginang lau menungguli hitado. Paboa holong do rohani debata HP tu portibion. Holong do HP rohani debata tu hau. Holong do HP rohani debata tu keluargaku. Asatung taingot par holong rohado anggo debata. Pabuah naso merjanji palsu anggo debata. Tetapi dia menggenapi janjinya. Memberikan keselamatan kepada dunia ini melalui kelahiran Kristus. Asa gabe dohonot tama secara sederhana bahwa perayaan Natal itu membawa hubungan laho paturehon paulihon hubungat tarap doho debata songoni nang dongan jolma ido nahalak na marnatal lam denggan haporsionna lam dipature haporsionna lam marsitutu ibana makaporsiai debata dungi muse marparbue mahaporsionne marhite na dipature parsauranna lam uli rap dohot aka dongan jolma humaliang na ido patuduhon halak namar Natal. Amanginang turpo jamita pasal mensia pulualuon dakolam manisia hape ditogihon marlas ni roha. Dakolam manisia ditogihon mamuji-muji debata. Alai doho do laut doho nasa isina. Dolok batang aik rodi sadok pangisi ni portibion asa mamuji debata. Alani disuruh mahita mangidehon edene baru. Didok naking diturpukon marakup arbab mardongan sarune. Ala memang halonga bolod do. Napi namasa ni debata. Dada holat tu bangsa Israel diturpu jami tahun. Tetapi juga untuk dunia di masa kini dan di masa yang akan datang. Halonga bolod do. Molodung sahat Kristusi. Ima na sorang ibana. Alani masa matong halonga bolon
molo seorang Kristusi di bagasan rohatta. Masa mahalo nga bolon, molo tung sitong talehon keluarga ta inganan seorang ni Kristusi. Ketika Kristus lahir membawa perubahan kepada dunia ini, maka pada saat ini kita buka hati kita jadikan keluarga kita menjadi tempat kelahiran Kristus yang akan mentransformasi paradigma berpikir kita, cara hidup kita, keluarga kita. Ala boha ala dibuat doholong nang dame marhite hatu tubuh ni Kristusi. Ala niya manginang mamuji-muji debata totu maride na baru totu ede na baru talapati dada holan teks na baru. Tetapi sikap hidup, sikap hati yang penuh syukur dan ketaatan kepada Allah. Imanakingan na marparbuehon, haporsyaon na mangulu, marhite, perayaan Natal, dada na holan gabe, perayaan sabing be ibana, mamulus ganut taon, alay, gabi ucapan syukur may. Naung manungguli di tonga-tonga ni parngoluat tahinabal gani holong ni debata. Pakokopon ni debata. Gabi marparbuehon hauduhon ima na mangulahon aka ulaw na linggan di tonga-tonga ni parngoluan na. Dung marnata libana tarodjar marohana laho patupahon na dinggan. Tarodjar, say tarodjar rohana laho patupahon holong ni roha. Dang sonang rohana molo dang mabuan dame di tonga-tonga ni parnguluan na. Dang sonang roha nang pikiran na molo dang mamuji-muji debata ibana rapdohok keluargana rapdohot aka dongan na. Alaniaha karena dia sudah menerima kasih, menerima damai Natal itu, maka dia berangkat untuk memberitakan, memberikan, mewujudkan kasih dan damai di tengah-tengah kehidupannya. Imana parjolo. Napaduahon marhite turpo jamito dipatuduhot do. Debata mabuan hasitongan dohot holong ni rohana. Ini adalah anugerah. Kelahiran Kristus itu menjadi juru selamat adalah anugerah. Bukan karena kebenaran perilaku. Bukan karena kekuatan kita. Alai anugerah do. Na pinasaha ni debata marhite hatu tubuh ni Kristusi. Alani haluau ni dangalani hasitongata. Alai di lehon debata may marhite Kristus Yesus Allah holong ni rohana do, dia sudah menggenapi janjina. Alani molo marnatal hita amanginang naking nung ngatadok lempos marohata. Pabua natotong do patuluson na aka sinakapan ni rohana. Apa yang sudah dia janjikan maka dia akan menggenapinya. Alani di suara homa manang di jodoh hita. Lemanotong mahamu martangiyang. Lemanotong mahamu di bagasan parsobau muna maradopon debata. Lemanotong mamuji-muji pasangapon debata. Karena konteks Natal ini tidak hanya berfokus pada perayaan lahiria, tetapi sekali lagi membangun relasi yang baik dengan Tuhan, menjalin komunikasi yang baik dengan Tuhan, dan juga sesama manusia. Seorang teolog Agustinus Hippo madok, Tuhan menciptakan kita untuk dirinya sendiri. Dan hati kita tidak akan tenang jika kita tidak bersama dengan Dia. Jadi dang dapot tita hasonangan, moloso di bagasan Tuhani. Ahape na taulah di bagasan paranguluat tahun. Apapun pencapaian-pencapaian yang ada di dalam kehidupan kita. Naing ingotota,
ikut di bagasan Tuhan ido tahalason taulahon saluhunai, sehingga itu menjadi sejahtera dalam kehidupan kita. Itu sebabnya dia katakan sekali lagi bahwa kita diciptakan adalah untuk Tuhan. Dan kita akan menerima ketenangan hanya di dalam Tuhan. Alani ba say Roma hita tu ibana. Ganup tiki naing tapangasahon ibana di bagasan parnggulaton. Alana hina si tongdo hatana. Ketika Allah berfirman maka ia akan menggenapinya. Asalam paposor rohat tadui. Yang ketiga melalui firman Tuhan ini bahwa Natal adalah pengingat akan pengharapan besar bahwa firman Tuhan telah memberitahukan kepada kita. Dia akan memerintah dunia ini dengan kasih dan keadilan. Amang inang mulu mangulu hita sonari dada holan tu sonari. Alai mangulu hita sonari, tetapi itu adalah untuk masa yang akan datang. Kita hidup bukan hanya untuk masa kini, tetapi dengan pengharapan akan kedatangannya yang kedua kalinya. Jojo tabege padohan siapa kita esok, mau jadi apa kita esok ditentukan oleh hari ini. Dan itu semua yang diperhitungkan oleh Tuhan dalam kehidupan kita. Kita punya masa lalu, kita punya masa kini, kita punya masa yang akan datang. Semuanya diperhitungkan oleh Tuhan. Alani ahape na taulahon nuaing, maka itu akan menentukan, menjadikan kita siapa kita di masa yang akan datang. Nama kirim dohita atau tumak kirim dohita diharoron ni Kristus na padua halihon gabe panean hita diharajaon ni debata. Alani naing mapatuduhonot tangolu na pasangapon debata. Ima parbue ni namar Natal. Jala nama kirim diharoro ni Kristus na padua halion gabe panean ibana di harajaon ni debata. Atong ngamanginang lasmarohamuna. Ternyata bahwa Tuhan itu selalu merancang bagaimana supaya manusia itu marlas ni roha. Disakapi debatado hasonangan di bagasan parngulam muna. Holani sakap ni debata na doho dohita mangulahon. Marhite dia may, marhite natotong porsea hita tu ibana, marhite natotong hita uduk tu ibana, marhite naolo hita. Gabe barita nauli, ditong atonga ni Portibion. Karena pesan Natal itu, sukacita Natal itu bukan hanya untuk kita, tetapi juga untuk dunia ini. Maka kita semua dipakai oleh Tuhan untuk membawa kabar baik kepada semua orang. Lasmarohamuna. Marhite Kristus Yesusi. Amin martangiak kita. Mauliante rohanami ali Tuhan debata para si rohana sumurong. Dinang sorang Mesias Kristus Yesus nagabe si palua di hami. Napatuduhon balga ni holong ni roham makokop pami. Atong urupi mahami marhite todim tod di porbadia. Laho maparbuehon. Luhut aka perayaan Natal naunghu pestahok kami upatupahami. Asa dadahola perayaan sabing hubulus sami sa luhutna. Alay patubuhon hapersyaon na mangulo. Marningot di holong ni roham. Asa gabi sa ihoho pangasahok kami. Di sadok panggulmiton ni ngulo nami. Ato ngajari hamilaw mangargahon holong ni roham. Marhite Kristus Jesus Tuhan nami. Asa gabi borha matutuhami. Ditonga-tonga ni keluarga, ditonga-tonga ni humaliak kami. Nang manang di dia pehami. Mangalakahos si majojak nami. Gabi barita naulima pakatayon na kapabahenan nami. Atong sangat di tanganmu masaluhu ruas ni huriam. Topok madiganup aka keluarga. Asa tung sahat
Barita las ni roha di Natali. Gabi gok holong. Gok las ni roha nasida. Gok hadameon. Laos borha manasida. Marhite asini roham pargugo omu. Mamaritahon. Barita las ni rohai tutonga-tonga ni humaliang nasida. Ali Tuhan. Molutu nga do nga karuas ni Huriam. Na dibagasan parsahiton. Na dibagasan parukilon. Urupi manasida laho mamulusi. Asatung boy di bolus doho denggan. O Bartoloma ni Roham. Say pamalum maak ka na marsahit. Pargugoyak ka na marhabo ni Roha. Pasu-pasu ma. Sa luhu ruas ni Huria mulai siya sikola minggu remaja na poso bulong. Sahat tulan siya. So ngoni manang sudiak karencana di tonga-tonga ni Huriam. Totong doho pasahat kami tuasi ni Roham. Asa tung boy mardala doho denggan ho Bartoloma ni Roham. So ngoni nang bangso doho negara namion. Pasu-pasu mo ma. Asa lam tu ulina, lam tu majuna. Marhite ak kapanggonggomi nami. Urasi hami siya nasa dosa do pangalasyon nami. Asa talup pa haboran di pasu-pasum. Di bagasan Kristus Jesus. Jalo matangiang namion. Amen. Taparade peliat tamanginang marede mahita. Oh
Maria ni Tuhatta, nuaeng rapdo hita makalason hatu tubuh ni Tuhan Yesus Kristusi. Nunga di pabotohon Jehovah hatuon nai, jala nunga di papatar ibana hati goran nai. Nunga di imot ibana asini roha dohot asitonganna tuhita maite Yesus Kristus. Si palua hita, asa gabe tigor hita, binahini asini rohana, jala sitean hanguluan saleleng-lelengna, mangihuton pakirimoni. Atong marsurak-surak maho, ali sadok tanoon, mangulupon Jehovah, pangiar masuaram marulupulup, jala maridde mahamo. Tatangi ako mapeliata, martangi ang mahita. Ali de bata amanami na di banua gijang, odo haroroan ni saluhut si lehon-lehon na dinggan, doho na sa ulibasa na maulutus. Upasahat tami masyan na nilehon mi tuhami, pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na husus di jolom, pasu-pasu may jala ramoti asahu parsiak kami pilihanon. Pati bulhon harajon mo di tonga-tonga ni huriam, dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim, asalam hutadahami godang ni silehon-lehon mi tuhami, asalam girgir hami madok muliante tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Ali amanami na di banua gijang say pinarbadia magwarmo. Say Roma harajonmo. Say saut malomo ni roham di banua tongon songon na di banua gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari. Se sama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unak kami togiot tu pangujunan palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho. Disodakon Tuhan de batama bohina tuho jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan de batama bohina tuho jala di parsorhom madamena tutodim.
stars are brightly shining. This is the night of our dear Savior's birth. Long word in sin and never parting till He holy night, the stars are brightly shining. This is the night of our dear Savior's birth. Long lay the world in sin and never parting till He appears, and the soul valued worth a thrill of hope. The weary world rejoices for yonder birth, and new and glorious morn fall on your knees. Oh, hear the angels' voices all night divine, all night when Christ was born. All night divine, all night divine. Long may the world in sin and never blind till He appears, and the soul